Kaganv tingsaeng si ding the, atuang video, atuang YouTube channel ramei the. Atuang subscriber kaguay, atuang video upload sw dang ma sa hei pri dang khatna raclou ni e hei kiu thu. Zani khat hei khapu hei church guangmei ganv khou katuang phone hei silent lou mu the tu e. Kamei hei kumna dungc a pari kingna bammei ganv khou hei katuang phone hei thay makda khou ring guang katuang silent lou makpui zaeng khou ruina katuang volume tei ra di patpui za the, ranv sina patpui za the, kummei dang kadang khou dungc bammei kaguay ruina kata tei hei zauc khuna zauc the, hei na ramei lat chadiu chadiuna kata tei hei sa the, hei na ramei katuang pastor rui phou kata tei hei phut the, kummei ganv khou kamei hei thow ding a, kamei hei kapaeng pat the. Kamei hei kapaeng patna kamei hei nai hei zip kailou lang kamei hei bar khou gutna kamei hei zauh zang the. Zauh zangmei ganv khou kamei katuang chakam tei thay makda nga hei chakam tei ni kamei siau khan dat the, siau bak the. Kummei ganv khou heipu hei karana asei hei atuang tingmik rap makpui za the, asei hei akhang, asei tingmik twmei hei akhang sansimei tingmik twpui kiu pui za di the twna kamei khatna bammei khou tei bartender pu hei ramei ta bar khou taanv taanv a bammei pu hei guang a, nang tuang chakam khanmei tei ai swn thanlou puni the. Nang lung gayna e. Tingmik simei gaymei maansei khou ariu tuang de. Kummei zaeng khou nang sw khanloumei tei thu ai siang thanlou puni the twna bartender pu tei ruina heikumna sa the. Hei na ramh nga bar khou bam bammei nunc tei ringanna, neih khat aniu neihla makna zaeng simei ramhmei ta neih khat hei aniu tuang tingmik rap makmei nai, ramhmei aniu khou nungaimei azuh nai bam nuh de. Tiki hei ta tei hei aniu amuh khou kaganv gaymei ganv khou nang neihla dat puni e. Kummei ta tei hei nang kakhat bam riu twna bar khou zauh zangna bammei nunc rui phou sini kata tei hei kamei hei chambui the, kata tei hei thiam the, lung swmmei lat rana kata tei hei salou the. Hei na ramh mak nga church khou swlou kamei tuang le bar khou sw bammei tuang maansei kaguay ruina kata treat swloumei, church khou treat swloumei kaguay hei khiatna the. Kummei tang khou tei heipu hei tabui tabui bam sin kamei hei church ta dat mak khe. Kamei hei bar khou rana tat thau the. Bar khou hei maansei gaymei ta tei hei ariuna kumna sw e twmei tuang tei lungning ta kamei bar khou rana tat thau the. Ai ruina hei tuang pari racloumei tuang moral hei thu, aniu hei kabam ta rap makpui za de. Aniu hei maansei ramhmei thei, maansei ruina zianmei latsa saloumei, kadalloumei, kummei ta tei e aniu maansei guay ruina kahawmei kabam ta rap makpui za e. Kummei zaeng khou ruina nang ravchaptat aching ching bam kandiu, nang latsa nang taanv gay mak ge thei, nang ta tei hei maansei rui chwnlou palak e. Nang hei mei thu zauh zang ba tat pou de, tabui tabui de na aniu hei latzan sw e khat khat ta tei hei judgmental hei aniu khou gay e. Aniu rui thaylou nimei hei aniu ravchaptatmei pu the, aniu ravchaptatmei tuang kheiliak hei aniu hei lui khou, Jisu lou lui khou. Hei na ramhmei bar khou kamei tat lakina church guang dap nga bammei tei akumh twna zauh zangmei pu hei ni meic simei rap mak ge. Zauh zangmei ta tei hei ni aniu kumhmei maansei de twna aniu sa bam rap mak ge. Kabam kaganv nai e. Kumna aniu hei ravchaptat chuyna bammei rana de the. Tat chuyna bam khou ruina tat chui kaluai luailou dat khou twna meic guayna khou hei tuang duinamei tuang pari hei racloupui tuang the. Meic guaynamei ta thuanc ku the. Kaluaina like swlou o, subscribe swlou o, hei na rap mak ge. Bye bye, mei kingtawmei kathan subscribe swloumei nai thei ni swlou dat pu o twna kumna request swmei tuang the, thuanc ku the.